الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وإمامنا محمدا بن عبد الله عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ye khutba yatru ya leo, khutba ya 4 ya shahru Dhulqaada. Ikao nde khutba ya 4 ya omwezi wa pvili wa mfungo. Khutba ikao mahawu yo risimaliza omwezi unu, ridje randrise mwezi wangina urongolwao mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa ihidja. Mwezi wa ihidja mana mwezi udjao vavo, remo parasiki ya 10 yao, itsoka nde idi ya hidja, Mtrume ayira amba al-Eid al-Akbar. Nde idi kole. Ne imana yahirwa amba ile rayivira nde ntiti, na yedjao vavo nde kole, nde hukamba iyo yavira isababu yayo, ika nde urafunga omwezi wa tsumu, rifanya ibada ya faradhi, wasuhukamba rifunge Ramadhani, wakati wevo yakoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aripva suku vavo, amba suku iyo ike feti, riswali rakaa mbili, suku ya handra ile, ikao nde randrisa uhula iko rakofunga itsumu. Basi, na itsumu, yo nde nguzo ya nne ya Usilamu. Au nde nguzo ya raru ya Usilamu, na ikasidunga itartibu yayo, amba Mtrume swallallahu alayhi wa sallam arongoa amba بني الإسلام على خمس. Usilamu uundrwa ha trongo ntsanu. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Handani nde hukubali amba kavwesi Mungu wa kweli wa huabudulwa neka tsi nde Allah weke, hukubali na tsena amba Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallama uwo nde mtrume wa Mungu. Wa baada vavo, وإقام الصلاة, umize swala. وإيتاء الزكاة, utowe zaka za imali ulo nayo. Baada vavo وصوم رمضان, udje ufunge na mwezi wa Ramadhani. وحج بيت الله من استطاع إليه سبيلا. Inguzo ya tsanu ivo, ni Eid al-Qurban. Leo, nde hwendra wafanye msafara wa ibada, waswili harumwa lidago tukufu la Makka, sababu ya hwendra wakamilishihe Islamu ndzima. Vavo ramwadjangalia mwezi wa tsumu, ivo rakaifunga iyo nde inguzo ya nne ya Usilamu. Ivo yakoma rambilwa riswali Eid, idhan Eid iyo ihirwa amba nde Eid ntiti. Maana ntrini? Kaisi kamba nde ziraka au nde zithawabu. Nde hukamba vavo wayiswali, vavo wenyesa amba vavo Waislamu watimiza zinguzo nne, pvo ubakia na moja. Na ikamba udjo swali Eid ya pvili, ikao Eid ya pvili iyo nde yavinga ihidja, ikao yo nde nguzo ya tsanu, na ika mtru ayifanya vavo akamilishe Islamu wa kweli. Vavo sambilwa amba ne Eid utso iswali vavo, yo rongolwa amba Eid al-Akbar. Eid kole. Na wasudze waso ufikiri bari ya tsumu ile, yo nde kole, vavo kula mtru esha pia hanu wa djumba pia, na nkanzu pia, rangu waye, rangu wana, wantru wanunulia ta zinyumba ya malago, na wantru zinunulia rideau, na meubles zangina, na ziri za djau na kadha, wa ama ya Eid kole ya moja, kutso Itsoka wadjibu harumwa ye khutba yatru ya leo, rilague mana mbapvi ye Idi, ivo ilomba ye khutba yatru ya leo, isidje ilague ihedja. Isidjo annoncer ihedja. Ye khutba yatru ya leo, ivo ilomba yo nde idjo lahikiwa omwezi wa hidja, mwezi wa hidja ukao amba upviri siku 10 za mwando Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alapvana nazo. Arongoa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العظيم. Harumwa isura tukufu, Suratul Fajr, Mwezi Mungu arongoa amba والفجر. Asilapva Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati iswaliwao iswala ya asubuhi. Mwezi Mungu eka alapvana na shitru, tsi maana ndo wao. Usenda warenge kaye na stylo hasibu izifaida zikao harumwa ishitru yo Mwezi Mungu alapvana nayo, na utukufu ukao harumwa ishitru Mwezi Mungu alapvana nayo. Arongoa amba: إن قرآن الفجر كان مشهودا. Apvo akweleza ne wakati wo alapvana nao, والفجر. Basi mana shinta Mungu alapvana na والفجر, nde ukamba إن قرآن الفجر, iswala ya asubuhi, كان مشهودا, yapvo swala amba pvo udja malaika makhsus, zo kazidja adhuhuri, zo kazidja lansuri, zo kazidja lansha, zo kazidja, na ika zile swala ya alfajiri. Wao udja waiswali pvamoja na wandru waiswali wao. Idhan yo swala makhsus. Ina mana Mwezi Mungu arongoa amba dje, والفجر. Asilapva Mwezi Mungu na iswala ya alfajiri ha utukufu wayo. وليال عشر. Asilapva na mauku 10 ya handra, nde mauku ya handra yandisao mwezi wa hidja. Ha utukufu wa mauku 10 yayo. Na pvwaka pvaparo tsoka uku, wala uku uka una mtsana. Imana pvapvo asilapva Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na izi siku 10 za handra za omwezi wa hidja ha utukufu wazo. Siku 10 zinu wananyangu Waislamu, uzo sawa na siku 10 zangina tsena, yaani zanyisia na utukufu. Baina yazo na omwezi wadunga tsena pvapvo rasa urongolwa Muharram, mwezi wa handra wa mwaha wa shiislamu, na omwezi wa hidja, wo ndo mwezi wa hwisa wa shiislamu. Mwaha wa usilamu, wo ukoma mwezi wa hidja, udjo débuter omwezi wa Muharram, ule urongolwa amba mwezi wa Ashura. Basi izi siku 10 wadjau za Ashura, zatowa litsina amba omwezi uhirwa Ashura. Mwezi ikao masiku ya 10 yao, Mwezi Mungu avukisha mitrume 10 ritsodja rulague, raipara wakati wao, insha Allah tabaraka wa taala. Basi siku 10 zandisa ubadameso za omwezi wa hidja, Mwezi Mungu alapvana nazo ha utukufu wazo. Imana pvapvo trini? Yo ukana ndjema utsoifanya harumwa siku 10 zo pvapvo, Mwezi Mungu Subhanahu wa Taala waye uitukuza zaidi zaidi ya siku zangina. Na lidhambi tsena utsolifanya harumwa siku 10 zo, Mwezi Mungu Subhanahu wa Taala waye udjalia hasira zaidi zaidi ya siku zangina. Hayini? Hauka siku 10 zo nde zapvishitsa inguzo ya tsanu ya usilamu ne hidja. Umoni mwazo nde pvanu hidja ili. Hidja yoka mwezi 9 ya omwezi wa hidja. Ya idi idjo swaliwa mwezi 10 ya omwezi wa Dhulhidja. Idhan raipara mwezi 9, mahujaji pia woka Arafa. Namna ikao Mtrume arongoa amba الحج عرفة. safar hwamna maradhi, au hindra la tsiha, au humhidjiliya ria empêchement, tashawushi tsokao. She mdjandru yamba siku ya 9 ya mwezi wa Dhulhidja, kaparwa na Arafa, wo vavo ta hata kapara ihidja, na vavo atsungifanya mwaha wangina. Ya farudhi, adjipange mpasa mwaha wangina. Hauka siku ile, kaitsoregea tsena mpaka mwahani. Na imana ya hidja, hidja nde hwenda Arafa. Mtru kapare Arafa, vavo basi, wo kapare hidja ya mwaha. Ama djeli ya koka amba mtru unu ane Arafa, be wakati adja kapara, andravutsa lwewo. Itsokira ndravutsa. Wakati apara amba waye kandra afanye tawafu al-ifada. Kashinda djo fanye tawafu al-ifada Makka, ne mathalan, mtru unu adja sikwa na uwade, aparwa na empêchement, kaitsongeza amba akite dago la Makka, adja dzahe hahe, hali yedja hemeni hala. À tout moment, atsodjuwa aendre afanye tawafu al-ifada na ihidja yahe isa. Kula wakati, kula mwezi atsenda. Atsodjuwa aendre afanye tawafu al-ifada na ihidja yahe isa. Nde ahirate Arafa, vavo basi kakandrisa hidja ikodi ya kona. C'est-à-dire, amba mtru unu mora alawa kodjo swali djimwa, be pvanu waye kakatawaza. Kakatawaza. Adja swali kamaliza, adja maizi mbayi kakatawaza. Vavo mtru uwo katsodjuwa alipva tsena djimwa, mana djimwa kailipvwa kamwe. Djimwa ina adad makhsusi, mpaka wantru wake 40 au minimum. À partir ya 40 personnes, nde kutsoka djimwa. Donc, vavo waye atsodjo swali adhuhuri tu, atsondo tawaza, adjo swali adhuhuri, be katsodjuwa alipva djimwa. Kaikiri. Asili na mfumo wangina, adjo swali djimwa. Basi djimwa yo sasa ni Arafa. Vavo tsa urenge mfano ya Arafa, maike idjilipvwa kamwe, basi nde mfano wa djimwa tsi. Na rongoa ita mtru wa djimwa, apvasa pvanu udjo para bahati, udjo para imamu arukuu rukuu ya pvili, tawaka kufunga we swala, Allahu Akbar, na waye arongoa سمع الله لمن حمده, pvanu ye rakaa ya pvili. Wako djimwa upviri yo kamili. Djeli ka dhuhuri kaka upvira. Djeli ka laasiri kaka upvira. Mana pare djamani. Wakodjo yo niya wana imamu, aishewa uswali dhuhuri yaho, uswali laasiri yaho, na vavo pare djamaa yaho. Ama sayo vavo wawe kwapara djimwa usiswali adhuhuri. Usiswali adhuhuri, wo kwapara djimwa. Usiniya mauda wakaniya, usilishe niya ya djimwa inu wakaivinga. Imamu ashauye, uhima uswali rakaa nne za adhuhuri. Ile mana ukiomba al-Imam Shafi'i arongoa amba, ومن فاته الركوع الثاني للجمعة. Mtru ikao yumpviri rukuu ya pvili ye swala ya djumwa, نوى جمعة وصلاها ظهرا. Atsoiniya nde djumwa ile, ayiswali rakaa nne za adhuhuri. Idhan, ihedja watukufu, isidja baada meso kama isunga wendje, ihedja nguzo ya ntsanu ya usilamu. Namna ikao amba, she mwanadamu akoka na mali. Baada uno na mali, ufanya usilamu waho hali wa lazimu, ila kwadra ufanya ihedja. Na wo ukana mali, tsena rasa ukana nguvu. Kwadra ufanya ihedja. Hata mtru adjafu. Mtru afu she ihedja. Mtrume صلى الله عليه وسلم arambia ha uzuri uka mtru afu kafir. Hayi ukaya amba akusudi avunguze nguzo ya ntsanu ya usilamu. Mwezi Mungu amba zi moyens. Imali, na zinguvu, wala waye kandra ahedji. Maana vavo waye akusudi avunguze usilamu waye, au ufanye nguzo nne, na wo ulo ma nguzo ntsanu. Idhan wo sasa wana mtru afanya izi nguzo zabaki, alishi iswala ka iswali. Lo kafir. Sawa sawa na mtru afanya zabaki, be zaka ayihana. Na we kasitowa zaka, wala katsodjuwa ayitowa, na we Mwezi Mungu amba imali. Ama neka mtru kana mali, Mwezi Mungu waye ucompléter ze nguzo mbili, dju la Mungu mwa msilimu wahe. Nde zipi? Nde zaka itsahao mali, na ihedja itsahao mali. Mtrume Mwezi Mungu amfanya amba weye kana mali, adja mwabudu Mwezi Mungu. Ha ufanya shahada, ha uswali swala, na ufunga itsumu, izo afanya zintraru, be zimbili Mwezi Mungu kamba zimwayela. Basi Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala we mtsimidziyazo, ama azifanya. Ikiwa ndo mwanadamu asikena taradud bevo, na uzibaraka za idjumwa ya leo, Mwezi Mungu na aridjaanliye, rontsi piya rikena shatru kamwe wapvendze, ritowe zaka, rifanye na ihedja zatru wapvendze ya Rabbil Alamin. Idhan, hayo ihedja Mwezi Mungu bila kuwa. Arambiya baje: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ولله, yo amuru Mwezi Mungu ayitowa. Mwezi Mungu asiamurishani, على الناس, dju la wanadamu, حج البيت, wakusudiye dago la Maka, wende wandra wahedji, من استطاع, be nde mtru ashindrao, إليه سبيلا, amba hahedji Mwezi Mungu amfanyiliye ndziya nyangu. Be hukana moyen ntraru. Moyen ya handrani, akena moyen financier, akena zimali. Ya pvili, akena zinguvu za mwili. Ya raru, vurahane na taabu ya ndziya. C'est-à-dire mba asikiye mashakili yaliyo mba indziya ina taabu, wapvetso djuwa ziremwa, mathalan kadha wa kadha, adjivinga mba asendra. Isitsaha zitrongo ntraru zo mtru akena zo. Mtru atsoka mba ana ntrongo ntraru zo, vwapvo adjuwe mba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambiya Mtrume Ibrahim baje: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم. Wakati ikao mba ihidja inu wananyangu Waislamu, ini kiswa makhsus. Mtrume Ibrahim alayhi salam, akana mtrumshe akorongolwa Sara. Be Sara unu, akana miongoni mwa wandrashe wa klasi duniani, ha sheo, be na ha wema wa sura, be na ha forme, be ha matayi, aka miongoni mwa wandrashe Mwezi Mungu akawaumba. Be nunu adja ta waswili maha 99, 99 ans. Wala kaparo dzomira. Mtrume Ibrahim lera iyo akana 120 ans. Maha 120, kawaparo dzomira mwana, ivo nde kawamka. Trongo idje idjaanli amba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adjaanliya mwana mtru mama akoenshi murumwa ha be Sara, arongolwa mwana be nunu Hajara. Idhan Sara adja amwambiya mme wahe Ibrahim alayhi salam, amba mana tsi kusi mlola Hajara. Labda Mwezi Mungu atsomdjaanliya mwana mdzaye pvo ilo mawasi karisiza. Wa ala kulli hal, Mtrume Ibrahim adja afanya tanfidh. Arekonde ya mahutadjio ya mshe wahe amtsashiyayo, amlola mwana be nunu, waye umlola adja amira mwana. Mwana ula adja adzwala. Mwana idjo dzwala avingi dzina la Ismailu. Be wakati wo Sara, radiyallahu anha, adja arengwa na al-ghira. أخذته غيرة شديدة. Yaani, nyorongwa wivu. Adja adja na jalousie. Ewa, mwenye mali velo pvanu na wale kutsaratsa. Zuzi mutru wamlola, mana dza udza kama na waye. Basi wawe mtrume dje tsikotso mnya Mwezi Mungu radza wa mna wawe. Trongo idje mdjaanliya Mtrume Ibrahim. Adjipara harumwa vitesse na taabu na shabu na weka sumpvendza mshe waye, katsodjuwa mwabandonner, kaka mtru bandi, kaka mtru kadha. Be adja ono mba. Zabaki pvanu madame basi mfanye trimba. Eka utsaha raishi, mrenge mwana kwenu, na mwana ndrwala tsena tso. Be karitsodjuwa raka tsena ensemble dago ndani. Mtrume Ibrahim alayhi salam afanya msafara, ambili Hajara, na omwana mtiti wa udzadeni, Ismail. Ahenda, andra waswili harumwa pvahanu, amwambia Mwezi Mungu mba, pvanu pvani nisimia mwanangu, uwa pvani dago. Nisiwalisha wana wawe, na wami nirejee. Aja walishi pvapvo na maeshi, na baadhwi za mihare. Owaidi, endza haregea. Afanya namna matsoja aja hiwangalia. Endza. Wale wabaki pvale teija suku amba maji yakome. Ben Hajara aja tsaha maji. Angalia à gauche à droite kasona. Kasona mwanadamu karibu. Be aja sona alama za mwezi ula wao. Asona mwezi usi lawa harumwa mkabala. Aja djambia mba naisha wana pvanu tsena mosi djule. Ala kulli hal wale wanadamu ndo walio hule ntsopara maji. Djerima no mwana au ntsopara wantru wale no wamiye mba rawe hundre ndrawa pare riketsi ensemble. Itsokiri tsena rasa. Alawa endre quelques mètres après, 500 mètres takriban, akia umwana asilia. Aregea, aja mpara karibu na shita. Aregea, taipara distance ndo yoyo, akia umwana asilia. Aregea mwana karibu na shita. Afanya hii mara raru, hata ipara distance ndo yoyo, mwana asilia zaidi. Aregea mwana kasina problème. Hata afanya sept fois. Asenda na uregea hata sept fois. Ahidja aja para amba mundru moja wa mwana, ukulisi ya pvontsi, harumwa nguo ila kaipvera amlatia yo. Aja wa ihundeka aja mundru wa mwana, aja para amba vula maji. Yaani maji jeje, ama ngala maji yale, yasizidi, yasizidi, yasizidi. Basi ukana maji yale yasizidi, aja yashingia, ayarengeledza yakentsi. Yadi ya maji yale yarongolwa Zamzam, yadi asili ya maji yale yarongolwa Zamzam. Pvanu pvale ika nde akaladza umwana, nde pvurongolwa leo Swafa. Pvanu pvale akonda hifanye tour, nde pvurongolwa leo Marwa. Ino farudhi muhadjatse no Maka, andra afanye baina Swafa wal Marwa, yo nde rongolwa as-sa'i. Lezi tour saba zile Ben Hajara azifanya baina yahe no mwana Ismail. Idhan, ritsompara wakati djedila gomana hidja sujela gomana mwezi wayo. Yera korongwa leo, amba kula mwanadamu Islam adjipange, amba kwa suku, ilazimu angie Maka, anatekeleze ibada iyo. Ibada iyo ipangiha ha Ben Hajara na Mtrume Ibrahim na umwana wahe Ismail, alayhim afdalu salatu wa taslim. Idhan, trongo idje shandja baanda pvapvo, Mtrume Ibrahim aja sumia Mwezi Mungu mba amtulize bweni Sara, ahumba aja umwana. Jibrilu alayhi salam, aje wasuku. Aja aja mpara Mtrume Ibrahim na Sara, awambia mba tsidja pvanu nakodjo mveresha na mtsodza. Wakati uwo, trongo ile yo mrengesa Sara muudjiza halisi, halisi, halisi. Wami, أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قال أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت. الآية. Jibril wakati aja amwambia bweni Sara, amba dje, tsipvelewa na Mungu ndje nuhudjidze amba usidjodzaya. Bweni Sara amudzisa mba he, أألد وأنا عجوز. Wami nde ndjodzaya baanda nilo koko la maha 90. وهذا بعلي شيخا. Na tsuwa ni mtrume wangu wami nde haka koko la maha 120 na shaibu. Pvali ipvo nde ndjodzaya pvasa. إن هذا لشيء عجيب. Wami ndjo kwa mahadisi ya mastaajabu pia. Mula kwa tuzi tutoa bataka sikole harumwa akili ya mwanadamu. Jibril amudzisa amba, أتعجبين من أمر الله؟ Kweli usifanye mastaajabu amri ya Mwezi Mungu. wa Mwezi Mungu nanipveleha. Usimwona Mwezi Mungu mtru katsodjuwa huva mwana hayi adjiya hoyo pvapvo. Usimwona Mwezi Mungu mtru katsodjuwa amba mtrume waho mwana hayi adjile. Ena mwangalia, basi mtrume Nuhu, apvolwa utrume ha maha mingapvi? Ha maha 40. Aishi na utrume maha mingapvi? Maha 550 tsena. Basi mme waho alopvasa na maha 120. Eka katsodjuwa zaa. Idhan, rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt. Zirehma za Mungu na zibaraka zahe, amuhusushiani zo wanyu ma Ahlu Bayt ya Ibrahim. Idhan djilindrili, wadjamira, wazaa umwana. Umwana wa pvili wo kodafu ngolombani Ishaq. Sara amdzaye Ishaka, Hajara amdzaye Ismail. Idhan Ishaka ivo nde adja continuer izi famille prophétique. Waye Ishaq adja amdzaya mani? Adja amdzaya mtrume Yakub. Mtrume Yakub adja amdzaya mtrume mani? Yusuf alayhi salam, aziya pvanu. Ikote moja ya Ismail, nde yadja ta mpaka mtrume Muhammad. Iyo nde yadja toma na koko yayo, vo mitrume, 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 ika mpaka mtrume Muhammad. Iyo nde mana ukiya mtrume Muhammad alayhi salatu wassalam, arongoa amba: أنا ابن الذبيحين. Wami mwana wa watsindzwa wayili. Mtsindzwa wa handrani Ismail wa Abi Abdullah ibn Abdul Muttalib. Arongoa nde mtrume Ismail, iswa ritsodja ritowe, ya pvili, nde babangu waye waye, Abdullah andzaya, waye wadja une babahe parona ntsindzini, amba asumtsindza. Basi djuwa amba mtrume Ibrahim adja tapviri zama. Mtrume Ismail adja atrendre. Mtrume Ismail adja atrendre hata alola mara ya handra, hata afungwa hata alola mara ya pvili. Mtrume Ibrahim adja mpara mwana Makka. Amwambia amba dje: إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. Mtrume Ibrahim adja mwambia Ismail, amba: إني أرى في المنام أني أذبحك. Tsiono Mwezi Mungu anambia ntsindzini amba yenu hutsindze. Na wako yela shaka nsidjo hutsindza. فانظر ماذا ترى. Nambia za howonao, usifikiri ntsi. Omwana amwambia baba amba, atsonyesana leo na wao. Hala amwambia amba utsodjo mdru utsomtsindzao. Amwambia amba: يا أبت, yo babangu, افعل ما تؤمر. Fanya iyo wamurishiwa, ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Wamtsaha na utwaa waho na utwaa wa Mungu. Mwezi Mungu katsoripvendzelea mbi wa mna wao. Idhan, ipvo idera ya ndjia, ni kiswa ini. Ritsaha rirongowe itumba, hau mwiso wayo. Mtrume Ibrahim arenge azma atsindza omwana. No mwana akubali basi mtrume watsindzwa na babahe. Mwezi Mungu amremplacer na baribari. Ibrahim wakati andjia atsambia tsindzao, akotsangalia tule imani yao. Amba kweli mwana wanamini, na kweli wo mtrume Ibrahim kusina taradudi na wanu, yontsi na handja usaifanya. Basi neka mtru itsindza leo mwana haho. Sababu ni wanu. Mtrume Ibrahim arenge azma, si no mtsindza sababu nde Mungu. Mwana asalimu amri ma ntsindza sababu nde Mungu. Mwezi Mungu amwambia basi mwayi, tsimdjua mbali watukufu, وفديناه بذبح عظيم. Mwezi Mungu amwambia nimbadili na pvondze la la pepvoni. Ibrahim angiha upanga, ra, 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 amaliza, ahikuza sanga la shitwa itsindza lile baribari, na omwana alala kote, sembia kala mpaha, wala Ibrahim kamtsindza omwana wahe. Idja amba kula mhadji lazima ni apvihe suku iyo ya Idi. Suku iyo ya Idi, ikale suku iyo ya Idi, kula mhadji lazima shongo Ibrahim aifanya, mhadji wo apvihe baribari. Ewa utsi mhadji, wale wao tsi khutba ya leo utsi mhadji, baada misi ya Idi al-Adha, wambilwa amba dje: فصل لربك وانحر، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن heshima yinu, ndo uka ma ibaraka zayi nyengi, miongoni mwa zibaraka zayo, ndo uka ma Maislamu wasuparana pvanu, rifundrana, risaidiana, riledzana, ridjo pare radhi ya Mola. Mwezi Mungu aridjaanlie rike miongoni mwa wandru bora duniani hayivani, rike wandru bora rahima ufa insha Allah, rike wandru watukufu makaburini, rike wandru watukufu kiyama, harumwa zimizani insha Allah, ike mba Mwezi Mungu asiri dunia ndjema ntruvu insha Allah. Mwezi Mungu aridjaanlie maesha yatru duniani pvanu yake na amani, yake na nguvu, yake na bahati, wana watru wakao wasoma zilikoli, Mwezi Mungu awapve bahati pia, awafue na mautungu pia, na zitaabu pia insha Allah. Mwezi Mungu aturumie ha zibaraka za siku ya leo na wakati unu, wasiwasi, ikao wasinde watrahu, na leo wasinde wadzadze, uridjaanlie misimamo yatru yake na itifaki rike pvamoja, ha mahaba, na huberehana, na hupvendzana, na husaidiana. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله.